Qab nyob zoo lub sij hawm tshiab rau kuv ib tsoom saib sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Hnub no ces peb kuj muag yaas tag ces nyab lawv kuj tuaj yuav khaub ncaws rau me nyuam yaus peb caug no ces peb kuj sawv daws tuaj pais yuav khaub ncaws rau me nyuam yaus peb caug na ib tsoom saib sawv daws es nej sawv daws caum caum nrog peb pais yuav khoom rau me nyuam yaus ua ke na. Ib lub xyoo ntev ntev ces tos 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 txog kiag hnub no ces cov koj sov kawg yom, phim qaub kawg yom. Kuj tuaj pais ncig yuav khaub ncaws me ntsis rau tej me tub me nyuam ces yuav txog peb caug ces nyab cov koj tsis sov tiag tiag yom. Ua qaub nim rau laib os, sab ko loj loj. Cov ko twb ntxim hlub kawg. Tseem me aiv dhau yuav cov zoo no. Tseem me aiv yuav cov zoo no, cov zoo koj no mas txoj txoj mus kev mas mam yuav, tab sis cas kim luaj li as. 40. Nyob sawv daws los caum caum nrog peb nrhiav khaub ncaws rau me nyuam yaus pab ua ke lawm. Ua nyab cov tiab kuv hais ntawd na zoo nkauj kawg. Nyab ncav kiag mus sab pem puas tau muaj kuv cov khau los. Yuav mas. Yuav cov koj mas yom. Ib pliag ntog tsis muaj twg tuaj tsa yus. Ua yog kuv lub xov tooj. Kuv tus nus nqaij tuaj kev laib. Muaj cov qaij ko tag. Los ib co tshiab ntau kawg. Khau kim tshaj plaws li. Koj twb nqa koj ces siab cas? Nyab neb twb nqa neb tus koj ces siab. Ces tsis muaj cov ib nyuag loj zog zoo nkauj kawg. Neb me me aiv neb ko taw me me neb sim yuav, tab sis yog puag me nyuam, puag me nyuam thiab tsis mob ko taw. Tam sim no ces peb kuj yuav laib khoom me ntsis thiab ces tshaib tshaib plab ces kuj pais ncig seb puas muaj ib qho dab tsi noj tso na. Cov kab paus zoo nkauj kawg. Txog no ces nyab kuj yuav ib lub no mus looj nyab tus me ab lub taub hau. Kuv ntshai tsam ib nyuag loj zog xwb nkaus. Looj kiag koj lub hab ntxhais neb lub taub hau nyaj loj yam. 5 phav los 10 phav? 10 phav los? Cas neb tsis muab ntim hnab? Ntim hnab mas. Ntim hnab thiaj li tsis mus. Nyab, kuv nyiam lub hnab no tab sis cas tsis muaj cov loj loj na. Es no ces ntim tsis laib lub kab paus ntev rau hauv thiab ne. Lub kab paus ntev kab paus phav ntawd na ntim tsis laib na. Ces peb kuj yuav khoom li no xwb ces peb tawm pais nrhiav ib qho zaub noj tso, tshaib tshaib plab ces pais nrhiav zaub noj. Los yog tias pais noj me ntsis su tso peb mam rov qab los mus yuav dua na ib tsoom saib sawv daws, es nej sawv daws los caum caum nrog peb pais na. Ub, qaub ntxim qab tiag yom. Maj phaub nuaj hab dais na. Ub, qaub ntxim qab tiag tiag. Koj nug txiv dab tsi? Qham nroos tsis muaj. Neb ham tau mas. Xyov tas li cas peb mam laib mus tsev. Tab mas cov mwb mas tseeb paub pes na. Kuaj kuaj mas. Yog mas kauj dej os. Ib pliag yuav mus tso mas yuav ob lub maj phoob na. Rau qhov tias muaj ev ev ces tsam cov kua qaub. Cov kua txob no ntxim qab tshaj plaws. Ntawd puas yog kua dis nplej ne? Kua dis nplej. Npeej xoob ne, nab lais laim li. 10 phav lawm. Kuv qhov ncua si lawm.